Ciu. Jeszcze raz. Widzowie, przypadkiem wyłączyłem nagranie, więc to jest druga część tego filmu. Z Bedwarsów. No daj mi! Ja chcę budować łóżko, bo ty nie umiesz. No to nic. Daję sobie Bo dziadu zaraz zginiemy chłopie. buduj Jak nie widzieliście wcześniejszego filmu z Bedwarsów pierwszej części, no to wbijcie na kanał, tam będzie. No chłopie, no! Idź już stąd. Potrzebuję namiotu. Dobra, i ja zabuduję łóżko. Rób więcej warstw. Więcej warstw. Więcej? Więcej warstw. Bardzo dużo warstw. Nie tylko z tego. Możesz też robić na przykład z terakoty. To jest najsłabsze. Zmary, co on tutaj zrobił, widzę. Teraz już to zrobił. Ej, rób do góry jeszcze. Rozwalam jeden blok z mąż. O jeden. Patrzymy zaraz na środek, widzowie. Jezu, jednego bloka nie zabrałem. Dobra, dostałem blok. Dobra, siup i siup. Dobra, lecimy po to. Daj mi troszkę. Ja potrzebuję 4 z golda. Dobra. Kupię sobie fireballa. Dobra, ja lecę już na środek. Raz już. Leć pod jaksem, no leć. Bagieta. Dobra, let's go, jestem gotowy. Nie! Uf. Ej, chcesz żelazny miecz? Co? Dobra, nic już. Wywaliłem go. Dobra, widzowie. Przezbierać znowu widzowie. Ej, nie ma jasno-zielonych. Nie ma jasno-zielonych. Potrzebuję jakiś to fireball to było, nie? Tak. Dobra, to muszę. 4 diamenty. 4 diamenty. No ja tam wziąłem, to tam dobudowałem, wiesz, żeby... Dobra. 40 potrzebuję, 40. Ty, tutaj. Ja spróbuję podjechać. Ej, spróbujmy podjechać zielonych, a nie, zielonych nie ma. To free baza. Ej, daj mi żelonych. Dawaj żółty. Czerwonych, po sam tutaj. Ej, czerwoni się budują do czerwonych. Żółci się budują do czerwonych, sorry. Ja też się buduję do nich. Chodź do mnie. Gdzie Kaczek. jesteś? Gdzie jesteś? No. Tam gdzie diamenty. Dobra. Czerwone zostało zniszczone. Oj, zostało. To czerwonego dajesz. To dawaj czerwonego, pomóż mi! Dawaj. Uwaga. Strzelaj fireballa w nich. Fireballa w nich. Fireball. Wyjazd. Żółty. Dawaj, skocz. Gdzie są? Zabiłeś, brawo, zabiłeś. Dobra, nie ma tych, nie ma ich. Ej, dawaj, podjeżdżamy żółtych. Ej. Oni już nie mają łóżka? Nie, oni już nie mają, więc czerwonych już nie ma. Dawaj, pomóż mi. Idę. Lecimy na nich. Dawaj, Adi. O, lol. Adi. Idziemy. Szybko. Masz fireballa? Nie ma. Kilo w kupie. Łóżko, rozwalałem. Dawaj go. Pomóż mi. Nic nie robisz w tej grze. O nie. Idź stąd. Ja uciekam. Ja mówię uciekam. Nie da rady. Zabiłem jednego. Pomóż mi. No ty nic nie robisz w tej grze. Zabiłem. Nie ma ich. 1v1. Już nie ma ich. Zabiłem.
Ej, żyjesz? Kurde. Nie żyję, umarłem. Ej, kurde. Ale już odrodzam się. Kaciak, dawaj, Kaciak, dasz radę. Kaciak, lecę. Ples, mamy to, brawo. On spadł jakiś debil. No wiem, ale wygraliśmy. Ale widzowie, zobacz, tutaj łóżko. Prawie zostawić. Wygraliśmy. Ale Essa, widzowie. To było bardzo proste zwycięstwo. No ogólnie gigaczat. Dawaj zawsze niebieski, zawsze niebieski. Drogi znowu. 30. I niebieski Za znowu. niedługo je Dobra. kończę. Lecimy niebieski. Dobra, czyli musimy od razu podjeżdżać. No, trzeba od razu podbijać ogólnie, nie? Dobra, widzowie, ja zaraz przyjdę, więc... Okej, ja też zaraz przyjdę. zaraz przyjdę, bo jeszcze... O dobra, są ludzie! Odliczanie już, odliczanie jest. No co? Co? Walizek! Jeden Izek. A wiesz co? Tutaj mamy Widzowie, pana S. widzowie, ja muszę kończyć odcinek już, bo już nie mogę grać, więc trzymajcie się.